Momwanchwa omorigereri nerituko ria Aramisi chitariki isano na ibere chi'omotienyi o ikomi na rimo, omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ene, na eke nekionga chinsa ibere gose ekionga Aramisi, inche nigo nkorokwa Aroni ototo Nyangiri, oyo tokobwaterana korwa ensemo y'emenyerero nigo akorokwa Wilson Makori. Rigereria ewiki eyemo gose ense y'ewiki eyemo magega y'ogochorwa kwaye koba omokonyi bw'omorai bw'ense omosike Professor Kithure Kindiki. Rituko ria rero nigo aranyare koba gagwesokia na gokwana nabariki b'amang'ana ase anyare koba gagokwanera amange igoro y'obokoreri bwaye chingaki arenge omowaziri bw'oborendi bwa ime gose Interior Naboigo emeroberi abwate y'ogochia kobwatesia omokonyi y'ogochia kobwatesia omorai bw'ense omosike William Ruto ase oborai bwaye na koenekia.